Tudi tuela bana betu bonso muoyi badi batuteleja ne batulonda tshikondo etshi. Mema Andre Dode Kalema Mukele Kabuya wa Kuankuadi Mukila wa Ngandu Shambuyi ku Mbujimayi. Tudi tujinga bua ne tubanga dienza ndongamu ya nuenu badi kule kule nubanga kumanya ne tshidi tshihita mu Kasai ka bankambua kenu ntshinyi. Kasai nkashala bu tshilamba tshia mpidi tshiele luholu. Kasai nkasunsuka kakena mayi a dinua, kakena njila ya diendela mu Kasai. Bana misangu mikuabu nebalonga anu tshikondo etshi bu mudi bamba ne bana nebalonga to. Nunku tudi tudikonka ne, kadi bana betu bonso badi baya aba baya ku Mputu, aba baya ku ba mutanda wa bena Belge, aba ku France, aba ku matunga masanga mu Amerika, bua tshinyi kabena bavuluka bualu bua Kasai? Kasai kina katudi tuakuila ka kudi diba dihatuka aka kadi kashala kantshi kadi ne bituha bitanu tshianana, kudi Katanda, kudi Tshilenga, Kudi lupatapata, kudi miabi ne kabeka muanga. Wewe mujuka ku katanda bua kufika ku kabeka muanga su mu minite mice, kadi kanuena mua kuela ku meji bua Kasai aka bua tshinganyi? Tangilayi Kasai, nzembu yoyi miyoni mumvua bana bela tshibingu ne oo nzembu yavue, mayi omi ku mulondo lumvu tshibingu ne mayi avue. Ka! Bungi buine bunudi bumanye munudi bamanye bua mukanda, dimanya nudi basomba nadi nani ku Mputu, nudi bindile tshinyi? Hatudi tuakula aha, anu bakakuata muana kudi ngandu ku mayi oshishe kumulonda, anu muntu kafuma mayi okushishe kumulonda. Ndi nduambila ne, vulukayi Kasai kenu aka, nukelele meji. Bitudi tuamba ebi mbua numanye ne, nkafua, kafua, kafua, kafua kakuena nukelela meji to. Nenu badi banteleja badi bamona, nenuhete nimero yanyi, nutubikila, tumona mua kuatangana, tujula Kasai tshikondo tshimana kukumbana. Makalenge onso adibu badia mashala aa kakuena bukalenge butuelela meji to. Tudi bashala anu ne mikidi mimba ne badi benza njila bashala badila muomu anu kudi bihesu. Nunku tudi tulomba ne nenu badi batuteleja badi batumona, njila udi anu muine unudi bamone eu. Wewe mumuka muaba eu kakuena mua kumujila to. Badi benda munoku mbamona. Nanku tuelelayi meji, vulukayi Kasai, alukilayi kuetu kuneku, nuamanyayi kua benda. Vulukayi tshilumbu tshia president wa kale wa Centrafrique wakalua bua kufuila muabu, uvuile kufuila muabu. Nudi kua benda, kua benda kulu kua mutshi. Vulukayi mualukile muenu. Netuakule mianda ya Kasai ketu aka kakese kakese too Etshi tshivua anu mbangilu bua nenu kumanya ne, netuenze ndongamu milondangana ya Kasayi ka tuetu ka Bakane Mukele Kabuya Okonkwane. Tudi tuela bonso badi batumona ne batuteleja muoyi, kubala umue nkudibala. Tudi mua kubanga ne misoko misanga ya muana wa mukua Kalonji mu territoire wa Tshilenga. Ke mudi ntita yonso idi mu Tshilenga, badi ku Kabimba, bonso badi ku Lukalaba, aba badi kua Nkuadi, nenu badi ku Kasansa nansha kua Tshinanu. Tudi tuela badi ku Miabi muoyi, badi ku luseka lua bakua Nkuadi muoyi, aba badi mu Lupatapata, mu kua Nsumpi yonso adi lidila eyi, nuenu badi basanibua ku Katanda, tumona bena Shimba, tumona bena Kahuya, tumona bena Muembia, nenu badi basanibua ku luse lua Kabeka Muanga, ku Kanaka, ku Kalela, nzubu wa bilumbu, tudi tunusekelela tunuela muoyo. Aba badi mu Mbuji-Mayi, badi mu Dibindi, badi mu Bihemba, aba badi mu diulu emu, badi ku luseke lua Kanshi, bonso tudi tunuela muoyo. Ndi mumanye ne, nenduleje misoko mina ku territoire ne territoire bu mudi wa Tshilenga. Tumanye ne, hatudi tumuka ne mu Katanda, tusambuka ne mayi aa, tubanga Tshilenga, tudi ne groupement wa bena Tshilobo mu chef-lieu mu Lua-Muele, tudi tumuka momu tubuela mu Monaka, mu Kabimba, aho numanye ne tukadi bamana kubuela deja mu Lua-Beya, Lua-Beya makushala kuinshi, tutungunuka ha tudi bena Tshimanga. Ku luseke lua bena tshimanga aku kushala ku luseka ku dia baluma, ku dia bakaji tudi tuya mu groupement wa bena Kemba Kasansa chef-lieu mua Tshinanu tufika tudi tuya too ne mutudi tukahatuka ku bena Mpunga, Mpunga ijika mone territoire wa Tshilenyi wajiki tubanga territoire wa Luilu. Bionso netunulondele biobi kakese kakese tuenda nubiheta ku territoire ne territoire, misoko yonso nenduheshe yoyi. Tudi tunulomba diambuluisha dinene dia bumuntu buine bua bena Kasai. Anji kukebayi bua bikale ne mayi a kunua. Tusumbilayi tribune nututekele ku tshialu tuikale ne nzembu, bana balonga kalasa. Atu tuakula aha bua kuhankua mayi aku kudi munda mua mpulumuku. Kolera mututa mpokomba bantu mbatuku miasatu badi mu hôpital wa Mui. Nunku vulukayi kwenu anene batuambulisha malu atudi tunulomba. Tudi bashala bantu bakese bakadi bawakula bakulamu na bika we wanyi weni ngakuheshi nenda kudi hambi yoyi nanku bali kadi benda banyanga mwakulu mikanda ya tshiluba kabena bayifunda kabili to netulombe nutuambuluisha nintwetu tufunda tutuma nene numwana mwa kupublier anyi kutuhatula mikanda ayi ya tshiluba bualu bua tukadi babanga kufunda tudi nayi ne baprofesseur munyoka mwana tshialo. Tudi batekamene ne kanokuha moyi ndutamba kututonya ku mikolo bua mikanda ya tshiluba ihatuka katwena basa bantu bikala bakula ne nga muheshi nenda hanga muambili yoyi to nanku nudi babonyi kubalomo kudibala Calvin Calbino ku France, Tatu Felicien Tshimanga ku Ottawa mu Canada, Dr Freddy Mulumba Kalamba, Tatu Philippe Ntamba ku Ntumba ku Norvège, Kalubi Godefroid Changala ku Canada, Pascal Mwamba uduteleja ku Paris, Junior Mutombo le nécessaire, Pasteur Pierre Ntambo ku États-Unis d'Amérique, Pasteur Anasta Kadiosha ku États-Unis, Pasteur Yosho Mwimba ku Hollande, Pasteur Innocent ku Johannesburg, Theo Kabongo ku Canada, Pasteur Jean-Marie Mbala Chanyi ku Washington matunga masanga amwena Amerika noamanya mulobo tula yakayuja musango yo nende batotonya moko mikono bimpa bua mikanda ya mwakulu wa tshiluba eyi mwana mwakuhatuka bana bene bamanyi tshiluba mu matunga wonso nusaniwa akuba bendawo. Tudi tuela chef wa kabukulu wa bena Kasai ku Kigali moyi Dr Moise Ntumba ni mwine kwenda Yvette Kankolongo batuvuluka ne batukuatshisha mudimu we munene utunyine bua kukuata. Wewe mwana mutudi tuenza mine ndonga moyi mbualu bukola ngondo tujinga di kamera ma micro bintu bionso abi portable mine batutumina ndimanye ne dituambuluisha bua mudimu eu uya kumpala twasakajilayi muloho wina kulu anu bendesha meme kikadima mukele kabuya wa kwankwari mukila wa andu shamboyi undu tunumva kwetu kuneku ku Kasai kakujidibiri hatu.